Nii et nüüd ma annan siis hästi lühikese ülevaate tõesti selle mahetoitlustuse poole pealt, et meie kaks viimast ettekandjat on lasteaedadest ja nagu väga tahaks, et nemad saaksid ikkagi oma sõnum edasi öelda. Et ja selle tõttu ma siis lasen siit kiiresti need slaidid üle ja annan sellise väga lühikese ülevaate, et Ellen takistab mind, kui ma üle 6-7 minuti rääkima kipun. Kõigepealt siis, et mahetoitlustuse või mahetoorene kasutamine toitlustuses on Eestis reguleeritud juba 2009. aastast. Ja see oli selline see algne versioon, et kõik toitlustajad siis kaebasid, et tegemist on suhteliselt sellise bürokraatliku süsteemiga ja siis Skandinaavia riikide eeskujul, et me tegime päris pikalt, ma arvan, ettepanekuid maaeluministeeriumile, et võtaks siis sellise sarnase märgisüsteemi, nagu näiteks on Taanis, mida me täna tegelikult nägime ja kuulsime hommikul. Rootsis on sarnane, Norras on sarnane, et võtaks sellise sarnase lihtsa süsteemi kasutusele ja maaeluministeerium tuli sellele siis vastu ja alates 2017. aastast on meil olemas siis need kolm toitlustuse ökomärki. No just kui tundub, et 4 aastat tagasi, et nüüd peaks juba olema ikkagi meil sadu ettevõtteid, kes seda kasutavad, aga tegelikult selline algus on ikkagi olnud raske, et ma usun, et paljudel on isegi nendel, kes kasutavad tegelikult mahetoorainet oma kas lasteasutustes või kohvikutes restoranides, et nad kas ei küüni selle 20% või nad ikkagi kardavad, et sellega kaasneb mingisugune ull bürokraatia ja kontroll ja kardavad seda kasutada. Et nüüd me lõpuks oleme, ma arvan küll, sellest päris alguse raskustest üle saanud ja kuna meil on nüüd tekinud siis ka sellised kasutajad, kes võivad rääkida, et tegelikult see ei ole nii keeruline kogu see arvestuse ja bürokraatia pool, et siis ma usun, et siin lähiaastatel me tegelikult ikkagi näeme oluliselt kiiremat arengut, kui see siiani on olnud. Et selle mahetoidule siis tegelikult ei tohi ükski toitlustaja viidata nagu ilma, et ta oleks siis põllumajanduse toiduametit sellest teavitanud, et see teavitudamine on nagu väga lihtne, et see on lihtsalt selline üks lehekülg vorm ära saata, aga siis vastavalt kui teil toitlustuse ökomärk on, et siis peab arvestust pidama lihtsalt sisseostu põhjal, et üks kõik ja siis võib ise valida see toitlustajad, kas seda tehakse siis maksumuse või tehakse selle koguste põhjal. Et see on selline pikem jutt ja et kui kellegil selle vastu huvi on, et siis võib meie poole pöörduda. Ja 21. aasta septembri lõpuseisuga oli meil siis umbes ligi 60 toitlustuskohta, et meil ei olegi nagu mõtet nagu lugeda, et iga natukse ajad, aga tuleb keegi juurde, et vist oli praegu kas oli 58 järsku siis, kui konkreetselt tänase päeva seis võtta. Ja kellest siis ligi 40 olid siis teinud sellise teavituse, et nad ütlesid, et nad kasutavad siis toitlustuse ökomärki. Ja positiivne on kindlasti see, et sellest 60, kes siis olid või ligi 60, kes olid teavitanud, et nendest siis tegelikult koolide lasteaiad on 40. Ja hästi häid näiteid siin või kõige parem näide kindlasti on siin Tartu linn, kus arengukavas kirjutati 2017. aastal sisse mahetoidu eelistamine ja 2018. aastal hakati siis tegema selliseid toitlustuse hankeid, kus oli pakkujatel võimalik saada lisapunkte, kui nad kasutavad mahetoorainete erinevates toidugruppides. Ja nüüd on siis tegelikult jõudnud Tartu selleni, kus kõikides koolides on vähemalt 20% mahetoitu ja kus hangetes ei saa mitte enam ainult lisapunkte mahetoidu kasutamise eest, vaid 20% mahetoorene kasutamine on juba kohustuslik ja lisapunkte saab selle eest, kui kasutatakse juba siis järgmist aastat ehk 50-80% ja juba mitmetel koolidel ja lasteaedadel on tegelikult juba see 50-80% märk. Nii et väga positiivne ja väga suur tunnustus Tartu linnale kogu selle töö eest, mis nad on teinud ja meil on hästi head koostöösuhted olnud Tartu linnaga, et
Sirle Sõstra ja Ülle Promnik, et kaks inimest, kellega tõesti selline pidev suhtlus käib, et eriti Elen ja Elen on nendega, nendega sellises igapäevases suhtluses. Et siis teine väga hea näide on kindlasti Võrumaa. Et Võrumaal siis sõlmisid eelmisel aastal Võrumaa siis kõik omavalitsused, siis Võrumaa arenduskeskus ja Setoma liit sellise hea tahte kokkuleppe. Ja selle hea tahte kokkuleppe üks eesmärk on see, et jõuda siis 24. aastaks selleni, et kõigis Võrumaakonna haridusasutustes oleks siis vähemalt 20% mahetoitu. Nii et ma usun, et see on ka kindlasti väga, väga, väga hea initsiatiiv ja Setoma liit on siin teinud juba päris mitu aastat sellel teemal suurt tööd ja innustanud kõiki Võrumaa omavalitsusi sellega kaasa tegema ja meil on hea meel, et Mahepõllumajanduse koostöökogu on ka selle nende projektide partneriks olnud. Ja Rõuge kool on tegelikult siis üks näide nagu, mis on paralleelselt selle Võrumaa initsiatiiviga liitunud ja see on puhtalt lapsevanemate initsiatiivil alustatud 2018. aastal siis juba teatud tootegruppides siis mahetoidu kasutamisega ja nüüd lähiajal plaanitakse siis neil on tegelikult see mahetooraine moodustab juba üle 20% ja nad plaanivad hakata siis seda toitlustuse ökomärki kasutama. Ja Võru linn, kus kolme kooli hange oli 20 ja alates siis 21. aastast on siis kolmel koolil samamoodi see ökomärk. Ja noh, tegelikult neid näiteid on veel palju ja kahte me kuuleme, et minu arvates see, noh, me oleme juba varem ka kuulnud seda Taevla laste ja näidet, noh, erinevatel üritustel, mis me oleme korraldanud ja et nemad, nendel on juba väga pikaajaline kogemus ja siis on üks Tartu lasteaed, kes on küll alles hiljuti alustanud, aga innukalt sellel teel edasi rühib. Ja viimase asjana ma tahaks öelda, et tõesti, et noh, et kui me räägime mahetooraine kasutamisest lasteasutustes, et noh, täna me oleme juba ministri jutus, Sigmari jutus, et kõigel selle poole pealt kuulnud, et ministeerium plaanib järgmisel aastal siis tõesti siin sellele õla väga selgelt alla panna, aga kindlasti üks asi on see, et mis seda kogu seda tegevust toetab ja meie laste teadlikust ja teadmisi toetab on kindlasti ka see, et kui me suudame võimalikult palju lapsi viia mahetaludesse ja me siin oleme paari aasta, noh nüüd on see COVID aastal, noh natuke keerulisem, aga me vaatasime, et meile 2018. ja 19. aastal siis mõlemal aastal tegelikult käis ligi 2000 last, keda noh meie teame, et mis on meie mahepõllumajandus koostöökogu liikmesorganisatsioonide kaudu ja et maaülikooli mahekeskuses käib iga aasta sadu lapsi peenraid rajamas, saaki koristamas ja nii edasi, nii et ma arvan, et see on ka nagu kindlasti väga oluline, millele tähelepanu pöörata. Nüüd ma lõpuks siis annan lasteaedadele sõna. Aitäh. Aitäh Meritile ja me oleme oma ajakavaga nüüd natukene jäänud hätta, aga tegelikult väga huvitavad ja olulised teemad, et ma loodan, et kuulajatel on veel jaksu. Et võtamegi siis videosile ühendust siis Taebla lasteaiaga kõigepealt, et Vilja Raamat, et tema räägib siis oma kogemusest, et palume siis tehnilist tuge, et Vilja saaks meil Zoomidel rääkima hakata.
Tere ka meie poolt siis ja on suur rõõm osaleda no lastele nii olulisel teemal nagu see mahetoit. Et me oleme siis üks lasteaed Läänemaalt Taeblast ja oleme juba vähemalt 20 aastat olnud ka tervist edendav lasteaed. Aga kuidas me siis jõudsime mahetoiduainete kasutamisele? Et mõte on lihtne, et me usume tegelikult rohelisse mõtteviisi. Aga kuidas siis teostada nii, et see jõuaks ka lasteni? Et me peame väga lugu tervislikust eluviisist ja keskkonnahoiust ja väärtustame keskkonda hoidet ja loodussõbraliku mõtteviisi, nii nagu me kõik tahame seda teha. Aga nüüd juba siis ligi 9 aastat tagasi võtsime kindla suuna, et see lastele pakutav toit peaks sisaldama ikkagi puhast ja kontrollitud ja kodumais toorainet. Et seda välismais sai küll palju osta, aga kohalik on ka tähtis. Ja vähehaaval mahetoiduainete valikut laiendades me olemegi jõudnud nüüd siis tulemuseni, kus me lasta ja toidulaual on üsna palju erinevad eestimaised mahetooteid. Näiteks alustasime pudruhelvestest, kartulist ja juurviljadest, täna juba kasutame ka veisehakkliha, ka erinevaid piimatooteid, kus juures mitte piima, sest me ei tea, kus seda võiks saada. Aga küll ka kanamune ja viimane suur saavutus, meie Eestima leib, mahe leib, tundus ka, et üsna keeruline saada. Ja tegelikult ka hästi huvitav aeg oli see päris algus, et see ei olnud üldse kerge, kui mõelda nüüd praegusel ajal. Sest mahe põllumajandusse ja mahe toodetesse suhtuti üsnagi skeptilised umbusklikult. Isegi oma lastes leiti algusaastat ikka põhjust, et küll see mahe kartul on ikka halva kvaliteediga ja küll on leib, hapu ja pudruhelbed liiga kestalised ning kõik on nii kallis, nii kallis. Ja meil juhtus ka veel selline vahva lugu tol ajal, et näiteks saime küll oma mahehelbed ja kõik oli hästi ja meil käis ka siis see mahekontroll ja oli ka hästi õnnelik selle üle, et ometigi kuskilt hakkab asi liikuma, aga pari päraval stiilis elistas tagasi ühtsalt teata, aga see veski, kus neid jahvatati, ei olegi akreditreeritud. Ja tästi põnev aeg oli. Aga siis jätnud jonn ja koostus Priiaga oli tookord kaalumisel, et võiks isegi see oma laua veski osta, aga õnneks läks nii, et sai ka need veskiga asjad ühele poole. Ja vaatamata esialgsetele raskustele oleme suutnud jätkata ja aja jooksul suurendanud pidevalt mahetoodete kasutamist laste menüüs. Ja meie pikaaegne kogemus on tõestanud, et mahetootmine on vägagi kontrollitud valdkond. Ja mahetooraine kallis hind on kohati müüt. Kui hankida tooraine otse tootjalt, pole tava ja mahetootel hinnavahet. Näiteks heaks näiteks on meil juba mitme aastane koostöö Hiiuma lihatööstusega, kes mahehakkliha, kellet me saame. Ja siin juba eelkõneleja ja sissejuhataja rääkis ka ära selle loo, et kuidas siis mahetoitlustamise ökomärki saada. Et meil on nüüd paar aastat olnud siis 20-50% siis mahetooraine märk. Et on võimalik ka siis jõuda kuni 100%, mis oleks ideaal, aga ja sinna on veel pikk tee minna. Aga me arvame, et see oleks ägelastele. Aga mis on peamine? Peame väga oluliseks, et meie lapsed söövad lisaaineteta, keemia vaba puhast ja kontrollitud toitu. Et see on meile väga tähtis. Ja usume, et mahetoodete kasutamisega on kohalike talunike. Toetada saaname ka ju meie oma osa tervemate laste kasvamiseks ning Eestimaa looduse hoidmiseks. Tea, kui palju huvitab seda, et kes on meie partnerid olnud ja kuidas me need oleme saanud. Et huvitav on see, et päris siin koha peal, kus me elame Taeblas, no ei ole. Aga veidi siis kaugemalt on meil Lauri Jaani talu, kellega me alustasime ja kes meil siin viimane paar nädalat on ka suur õnnestumine olnud, kui meie saime siis nii-öelda meie oma maheleiva, mis maitseb ka lastele. Ja lausa nii sai see pere, et nad kodus proovisid oma lastega retseptid ära
ja tuli välja, et lastel on sarnane maitsemeel, nii et söövad küll ja päris hästi. Ja need, kes olid kunagi skeptilised, et meil oli siin kunagi ka maheleib, et pole hapu ja ei meeldi, siis see jutt ei tunda enam kellegile meelde. Nii et ma väga loodan ja julgustan kõiki lasteaed ikkagi kasutama mahetooteid. See ei ole üldse mingi raketiteadus. Aga meil on veel, Saida Farm on kindlasti väga tuttav. Seal on piimatooted, jogurtid, juust, kohupiim, keefir. Ka väga hea tootja. Aga siis millised põhiraskused me mõtlesime, et mis on need, mis ei tee meile kätte saadavaks asju. Et kindlasti mõjutab asukoht. Ja transportimured on vahel need väiketootjatel, mahetalu tootjatel. Ja me sõltume kui kogustest, et väga väikesed kogused ei hakka ka keegi tooma ja me ei lähe ise ka linna järgi, pole ka sellist transporti. Ja mingil määral ka koostööpartnerite leidmine on koht, kus võiks nagu mõelda, et kuidas selle edasi teha. Sest praegu see sõltub meie enda ja ütleme meie oma koka aktiivsusest, kui palju ta suudab ja jõuab oma aega siis ja energiat siis kulutada, et aegalt siis leida jälle mõni vahva võimalus, et jälle mõni uus toode pakkumisse leida. Aga järjepidevus ja järjekindlus saab sihile. Võib-olla siin, kuna see võimalus on nüüd siin natukene laiemalt ennast näidata, siis tegelikult me otsimegi just on tooteid, mis oleksid näiteks mahe sepik, no ei tea, kus saaks, mahe või, mahe tee, siin vist kuulsin, et kanaliha või oli see sealiha või kanaliha, kuskilt juba hakkab saama, meie ka tahame. Või ka kuivatatud mahe köögiviljad, näksid moosid, et üldiselt me tavapoodi neid ostma ei lähe, aga kõige parem asja on otse tootjalt, et seal on hakka vahel kaubelda, kui tundub, et asjad on liiga kallid. Aga võib-olla mis lõpetuseks, me oleme endiselt arvamusel siis varsti juba 10 aastat, et mahe võib küll kallim olla, aga lapsed on meile veel kallimad ja nad on seda väärt. Ja tervis on meile ka kõigest väärtustest kõige kallim. Ma usun, et keegi ei vaidle sellele praegusel COVID-i ajal ka vastu. Ja mahetoit ja mahepõllumajandus on ka parim viis hoida tervist. Lapsi ja meie oma Eestima loodust. Ja kui võibolla seda laiemat pilti ka siis mõelda või vaadata või mõelda suurelt, miks mitte oleks mahe toit märgiline sõnum, et tuleviku mahe rohe pöördeks. Ja miks ka mitte reaalne ja jätkusuutlik panus meie riigi majanduse ideesse. Ja ma väga loodan, et me oleme kunagi mahe riik. Kuna mulle vist tundub, et mul on minut aega, siis miks laste poolt ka üks lugu. Et kuna me oleme ikkagi lasteaed ja vaatame vahel asju ka läbi laste pilgu, siis on üks eriti vahva inspireeriv ja ääretult positiivse hoiakuga multikas, kes teab seda, kiisud edasi. Mõnda aega näitetu hommikul televisioonis annab eriti hea energiapommi päevaks. Ja kui seal on ettevõtlik kiisudel alati üks äge ütlus kiisud edasi, siis neid eeskujus võttes oleks meil ka positiivne moto, et mahedalt edasi. Nii et tulevik on mahe. Aitäh! Aitäh Viljale ja suured tänud Taeva lasteaial, et te selle mahetoidu teema olete nii endale südemeasjaks võtnud ja nii suures osas juba mahetoorainet pakute lastele ja kõik need toetavad tegevused ka, et suur tänu, et olete teistel eeskujuks ja soovime teile palju jõudu ja jaksu edaspidiseks. Aitäh, suured tänud. Ja siis lähme Ilmatsalu lasteaeda Lepatriinu, et nemad on Tartu külje all ja nemad ka siis, neil on oma köök ja omal algatusel täitsa kenasti juba mahetoorainet kasutavad, et Taimi Õunapu ka nüüd Zoomi vaheldusel meiega kohe räägib.
Tere! Ilmatsalu lasteaed Lepadriinu jagab oma kogemust mahetooraine kasutamist meie menüüs. Mina olen Taimi Õunapuu ja Ilmatsalu lasteaed Lepadriinu majandusjuhataja. Et meie lasteaia nimekirjas on 146 last. Meil on oma köök, meil töötab seal kaks kokka ja söögisaali perenaine. Ja kuna ka meie soov on lastele pakkuda kvaliteetset ja tervislikku toitu, siis hakkasime ka otsima võimalusi, et pakkuda mahetoitu lastele. Kuna me asume Tartu piirist 7 kilometri kaugusel Ilmatsalu alevikus, siis on ka päris keeruline seda mahetoorainet kätte saada, sest kogused on nii väiksed, mis me tellime ja tihti me ei jää ka nagu sinna piirkonda, kus siis see kaubaauto mööda sõidaks. Aga hoolimata sellest, me ei loobunud sellest, et me ei saa lastele pakkuda kvaliteetset toitu, tuli meile appi Sirle Sõstra Tartu linnavalitsusest ja otsis meile koostööpartnerid, et Cerna Ökotaluga alustasime koostööd 2020. aasta veebruaris. Sealt me saime siis teraviljatooteid ja sellel aastal saime me juurde lisada siis täistera rukkijahu ja teistera nisujahu oma menüüdesse. Ja sellel aastal oli meil siis võimalus mahe puu- ja juurvilja hankida Pamponast. Ja siin on siis näide, kuidas me viitame mahetoorainet menüüs, et kui on kaerahelbe puder, siis on ta mahe kaerahelbestega. Ja et kuna meil ei ole nagu terve puder mahe, et siis me peame just nagu viitama sellele, et seal on ainult mahe kaerahelves sees. Ja pakume siis hommiku putrudeks neid kuivaid või noh teravilja tooteid ja ka odrakruupi lõunastoitude hulgas hernesupile lisame mahe odrakruupi. Või siis näiteks lõunasöögiks mahe odrakruup seaguljašiga, et lapsed ka väga hästi söövad. Ja siin on näha, et näiteks suvikõrvitsa vormi ees on meil sellised tärnikesed, et kui menüüs on sellised tärnid ees, siis see tähendab, et see on meil valmistatud oma aia suvikõrvitsast või et see piparmündi tee on tehtud meie oma aia piparmündist, siis see tähendab seda, et meil oli võimalus avada PRIA rahastusega õppeaed meie õuealal. Et siin on siis näha, kuidas see õppeaed avatakse. Et meie tublid õpetajad kirjutasid projekti ja saime siis rahastuse, mille sees olid ka need taimed, mida sinna sisse istutati. Et siit me saime päris palju toorainet oma kööki. Et siin on näha ka, kuidas kõik kõrvitsad ja kurgid ja piparmündid, sibulad, punapeedid, et kõik need kasvasid meil oma aias ja lastel oli väga mõnus seal käia rohimas, kastmas, et see on selline, me oleme selle üle väga õnnelikud. Ja kui oli suveperiood ja lasteaed oli suletud, olime kollektiiv puhkusel, siis oli meil sinna õppeaeda tehtud vihmutussüsteem, et taimed ära ei kuivaks ja saak oli selline, et saime ka valmistada köögist toitu nendest asjadest. Ja tänaseks siis on meil mahetooraine protsent menüüs 12,4
et eelmisel aastal oli 8%, et tasapisi ikkagi tahame ka seda ökomärki endale saada, et natukene läheb aega, aga see meie eesmärk on. Ja mis meie edasised plaanid on, et kindlasti soovime oma õppeaias koos laste abiga kasvatada veel toorainet, et millest oleks võimalik lastele siis süüa teha. Ja nii vahva on, kui nad tulevad seal selle suure käruga, mida õpetaja aitab lükata, et on kõrvitsad peal, et kokatedi, et palun tee meile sellest püreesuppi, et seda on kohe selline mõnus vaadata. Ja kindlasti soovime lisada veel uusi mahetooteid oma menüüsse, et pigem vist ongi nagu see, et see tooraine kätte saamine on päris keeruline, et tõesti, et leida see, noh, see firma, kes nagu tuleks meile siia teda tooma, et kuna tõesti kogused on nii väiksed ja me oleme niimoodi, et ainuke lasteaed siin täitsa nagu oma ette, et eks ta keeruline on, aga ega me ei loobu. Küll me leiame need võimalused. Ja suur kindlasti selline igapäevane tagasiside lastelt ja õpetajatelt, et kas toit maitses ja kas peaksime midagi muutma, midagi, et oleks veel meeldivam, et see on ka väga oluline, et lastel ikkagi kõht täis oleks ja toitud oleks kvaliteetsed, et seda me ka igapäevaselt küsime. Ja lõpetuseks tahaks öelda, et suured tänud meie koostööpartneritele ja kõige suuremat tänud siis Sirle Sõstra, Ülle Prommik ja Ellen Peetsman, kes ikka küsivad, kuidas meil läheb, et kas meil jätkub seda tahtmist, seda mahetoorainet ikka pakkuda lastele, et kindlasti ja me soovime siis lisada veel, et saaksime lihatooteid, piimatooteid, mune, et tahaks ikkagi ja, seda edasi arendada, et oleks nagu rohkem mahedat pakkuda lastele. Aga ma tänan kuulemast, aitäh Taimile, ka samuti väga inspireeriv, et kuidas siis oma algatusel on see mahetootja ja mahetoorain üles otsitud ja mulle väga meeldib ka see, et kuidas just see lasteaias on ka see oma aed, et kus see kasvatamine juba käib nii-öelda maast madalast õpetatakse lastele, et kus toit tuleb ja kuidas see toit peab maitsema, et see on väga tervitatav ja soovin samuti lepatriinudele siis palju jõudu ja pealehakkamist ja siis kindlasti aitame nende kontaktidega, et kuidas seda mahetoorainet rohkem saada, et Meelis mõtus, et ma siin Meelisega hakkan iga nädal Meelisele helistama, et kus see mahepiim on. Ja Meelis ütleb, et nad sõidavad vist teie juurest, iga neljapäeval teie juurest mööda ka, et vahetame kohe kontakte. Hästi, super. Nii et suur aitäh ja palju jõudu ja jakso edaspidiseks. Ja siis mul on au ja rõõm siis võtta kokku meie tänane konverentsi päev, et oleme ajakavast natuke üle läinud, aga ma teen siis nagu lühidalt, ega ma pikka juttu ei räägi ka tavaliselt, et olen konkreetne. Et tõesti tahan tänada kõigepealt kõiki meie esinejaid täna, nii siin kes koha peal kui ka veebiteel, et kes jagasid oma kogemusi tegelikult tagasid alati on olnud, et praktikute kogemusi on väga tore kuulda, et kuidas kellegi läheb, et mis keegi mõtleb, mida keegi plaanib, et selles mõttes kindlasti jätkame seda praktikat ka edaspidi, et just, et saaksid päris tegijad ise rääkida. Ja siis teeme aplausi kõigile. Samuti tahan tänada veel kord ka Maaeluministeeriumi, kes on siis võimaldanud aasta igal siis juba 12 aastat viia läbi siis parima mahetootja ja parima mahetoote konkurssi, et suured tänud ja loodame, et seda konkurssi on edaspidi võimalik jätkuvalt iga aastaselt.
ellu viia, et me peame ju oma parimaid tegijaid ju tunnustama. Samuti tahan tänada meie tehnilist tuge ja kuigi meil oli siin väike tehniline apsakas ja ma sain aru, et see oli esmakordne selline juhus, et me tõesti ei teanud, mis juhtus, aga tegijal ikka juhtub ja siis tõesti tänane salvestus tuleb üles Maheklubi portaali ja samuti tulevad ka ettekande slaidid, et kui need on üleval, siis saadame kõikidele osalejatele vastava teavituse ka meilidele, et siis see osa, mis see puudu jäi, et saab selle kenasti järgi vaadata. Ja siis tootjad, kes siis küsivad mahetoetust, siis tänane konverents läks arvesse ka kohustusliku koolitusena ja tunnid siis kanname lähima aja jooksul e-PRIA-sse, et selle siis võtame tänasest logist välja, et antke meile siis natuke aega ka, et kõik, kes osalesid, et kõik need tunnid sinna PRIA-sse kirja saavad. Ja siis minu poolt vist kõik, et suur tänu kõigile, loodan, et saame varsti kohtuda näost näkku suure auditooriumi ees, et tahaks kõigiga ka kohvipausi ajal suhelda ja siis järgmiste kohtumisteni ja eelistame siis ikka mahetoitu ja et Eesti mahepõllumajandus edeneks, et meil kõik hästi läheks, et aitäh ja kena õhtut!